Kampung Adaik di Lembah ko. Kalau babaliak ka carito dunsanak ambo nan sabalah suok ko, malu ambo manyabuik nan kacok-acok bana, tapi bialah tapaso dicarian jalannyo. Kanapo anak kini indak muah diatur? Kanapo anak kini indak namuah diaja? Kanapo anak kini indak tepat waktu, indak on time, in time? On time. On time, in time. Nyo on time, in time lo ciek lai. Bagus indak? Karano nyo lah ibu-ibu kaja makan kalaman. Ambiak nasi sapiriang, kama anak bairiang makan kalaman sajak pandai bajalan tu. Bara ka bodoh induak-induak kini ko. Ado anaknyo nan bantuak ko, pasti anaknyo mada mah. Ndak namuah diparantian tu. Buliah diuji. Minangkabau mandidik indak, asa ka dimakan pintu basaok. Di awak indak, bakaja anak ka ateh oto ayahnyo, bakaja anak ka ateh honda ayahnyo. Kandak anak nan baturuikan dek urang kini mandidik. Kok lai ka gadang bisuak nan gadih-gadih nan bujang-bujang ko, ingek-ingek tu. Mandidik anak ko, a sajo ka dimakan, pintu tutuik. Barangkali generasi ko, generasi di ateh inyo salah pakai pempes mah. Iyo ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyoan ka mama, ka papa tu lah gadang kini ko, ah. Wakatu mama ndak barasiah pipis, ndak barasiah cebok, ma lai talok dek mama malakek sarawa? Pasti jaweknyo indak. Kenapo anaknyo nyo suruah manyimpan cirik 2 jam sari? Logika mama kini ko ndak jalan doh. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun adoh, mako Minangkabau tu mendidik 3 bulan di kanduang ayah sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Kito nan utang manapati, nan pokok lai bausaho. Alun kawin ayah jo induak lai doh lah mulai urang mandidik. Baa mangko urang mandidik? Kalau di Ampuang Lawi ko banaiakan siriah. Sudah siriah naiak, kamanakan maimbau duo ari katigo sudah tu. Eh, siriah lah naiak, mayuang lah, tawang lah, digiah tawang mak lah. Alah ngku, alah mak wan. Ha, ko ah. Kalau ka barumah ang isuak, ko, ko, ko. Adonyo agiah dek mamak jo ayah. Ha, baimbau lo nan si Upiak ko. Ko, ko, ko. Kini kan indak. Anak awak ka kawin manakuakan tanggal inyo mah. Ndak tantu di inyo, nyo sadang datang bulan doh, nyo sadang tanggal cantik nan katuju di inyo. Manuruik hakikat kaji, kalau ka disarahan anak jo kalimah suci, dengan khotbah nikah dan kalimah suci, harus barasiah. Bapuluah ribu di Padang ko sajak tahun 80 urang nikah datang bulan. Buliah dicek parkawinan ka pangadilan agamo di ateh. 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, paliang lamo carai. Buliah cek di ateh. Ambo bisiak-bisiak indak resmi panalitian ambo mah. Kironyo gagal nikahnyo lantaran datang bulan ni. Barang ndak salamaik, ka badosonyo taruih tiok ari ko. Jadi, pendidikan ko ndak sakadar mandidik nan lah ado ko mangana-ngananyo. Hebat jo anak kabau pado awak lai. Ndak tarago dianjan ujuang susu tu doh, nyo jilek dek anaknyo tu mah. Ndak ado urang maantaan kapalo kabau tu ka susu induaknyo doh. Di awak batolong tu. Antah ko indak batolong. Tu mangko manjo anak-anak ko. Induak-induak ko panduto, Pak. Hah? Banyak pandutonyo. Anak manangih ampek, ko lah barkali-kali kami ulang, Wak. Tapi dek basobok lo partanyaan nan samo. Anak manangih, kakinyo bapilin. Anak manangih, kainnyo basah. Anak manangih, makan minumnyo alun ado, susu suok kida. Anak manangih, hanyo alun mandi. Ndak itu parkaro anak dalam baduang manangihnyo. Dek induak-induak nan dalang-dalang kini ko, Pak, anak manangih nyo agiah buaian mah. Anak manangih kakinyo bapilin nyo agiah buaian, nyo kicuah siang ari malam anak ko. Takuik talua ka anguih, takuik iko ka anu, nyo sadang manyamuang kain. Kain kariang, minyak kayu putiah dimintak anak, lah bapilin kaki manangih. Buaian jo nyo agiah mah. Jadi kalian ko lah masak kanai kicuah nan banyak ko. Pantas mangicuah lah gadang ka urang tuo-tuo. Anak manangih, alun mandi, biasonyo kalau lah agak tinggi ari saketek manangih anak. Bacaliak dindiang di induak-induak saisuak tu mah. Eh, lah pukua 9 mandi andak ko, eh. Mandi dulu. Satapanca dari paruik induak, a sajo nan dimintak anak, sampai nyo balia baraka, pasti jo tangih kalau tatumbuak kandaknyo. Itu kato tauhid, kato kaji tu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu manyusu ampu tangan.